thei lo ciang kipat a ding thei kang ngai ki ngai kang. Hi la om khawmna tu sa ai na, tek pan na kiging na pi nai khuazak thei lo ta. Om mingming bek hi na. Kei ngaihsutna dan a bel hi la ta, om ngei a thei lo i ciang a, ma pa ma om lai sung teng na, hi inn tuk sai bai pen ma inn lak a hon ka sak na om ngei na, tu la en kawikawi na, a mun ding i lai hoih ci dan zong kawikawi na, i en bek teng na pha lo kawikawi na, tu la la ci ma om tau na, i ni ni theng, theng tong tong na, tak tak tu guk kawikawi na, i ta pha, tu la ciang i tak tak tu ni thei thei, i ciang na lai hoih, mi na lai hoih na, a zon na teng la kawikawi lai hoih sa pen na. A nuam ka sak lo pen a, dai le na ki khat pen a nuam ka sak ma, dai le na a nuam kina pen a zong ma sai ka na sak ya pai ni san teng mu man lo ya ke le. Teng a zong ma en man pha lo na. Ki teng hi khong lo na, ki khong ko khong ki ta, hi ka khong ki lo ko ko le. Ki khong lo ki ma he na. Ki khong ta lo te man thum pa na mi khong na. Ciang mai teng khong a nop ci, ya tawh khong a hi teng na nop ci teng ka mun na teng mun pa lai la, a tawh khong a teng na, bulpi pa na ngah thei ding ci a thu ki ta na dak ciang a tun lai la na lai hom a, kha yin teng a nung teng khong na lai hom na, teng ciang a tuang tung sot na teng Iu nai kong ci ka lo ci ni khang a, a masa tu na, a kong teng ko kong teng ki teng teng ma ni bang na pi na. A nuam lo pha lo om lai lai ciang a nuam sem sem na teng khang, khang ma ni teng ta lo lo ni ko ciang a ma. Hong ko ko teng to tu nuam ma ma. Teng bang ma lai hong ci lo to. A bang cia tuni hi la ta kikhang tuk hiam, a nei ten a zuak ding den hiam, a ci te Kawlgam a te bang lo khong ciang lam a te, a nung te Kawlgam a te ma nung te kibang pian mah hi na, a nei la la, a cin dah ciang a, ei la hi di ci khong, in tu ta te hi hang, ko kha te noi ko, ko nei sai cia, a in a pe nuam na lo te om thei ko na, in bel Lai nuam takau, suak takau, cingah suak in, in sa bi piak in, in sa lai bi piak in, kili. Piak na dina sung kong hon sa, kun na din, upa, ni sa lai kin din nang, a ki ba ko a ki la suak ni ni. Le, a te tu te, upa ki na di. Tu ta ko pina to khan tu na di na. Tu ni sa lai kin na di ni. A chum a man dong na te a, i hu te ka te hu lo che na, ni te ka tu ma che na, te ka tu pa te ka na, kum tampi ka tampi nun da te na ni. A, so si yu te ton tu te, te to ni tu, tu pa, te tu ni sa da tu ni ni, te na tu ngen te che, tu ni tam thang ni, yo lo na, a nek tam thang ni te na, ni te da te ni, te ko ni te ni. Ci man a lo ke ciang a, ci ciang tu ni sa le kin le ni. I lo a te pen, ni lo tan tan, te ko le i lo i, ci ko ciang a, nga bai thei kin le di. Ci di ma di, te ni, ni ko ba ni sum khol thina, bai khol thina, ni tu pa an ke sa le kin tu ni, te ni. Ci ciang ni, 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 te ko kin na. Ni, ni, ni. Ko ci nei mata. Ko teng kiban tang kha nung e, ko ai thei teng. In ka pan zong tampi hong gen khin maw. Tua i net bel tam peuhmah in ah, a hiang tua offer piak pen tua ta thum, a thumna maw. Ina hi teng ka et uh ciangin ah Pasian in zong thukimpih hinteh. Hoih sa pah, lungtu pah, ai, za, za, haksa maw, hi zong 50 sa tamzaw lem te ci-in ah ka na offer na ka na piak pah uh ciangin ah Pasian zong kulsa hinteh, hong lem bilbel cih dih hi. Ina ka pa cih mah bangin ah ka et uh tam lua ih ciah ka pa bang bel inn zuak ci bang thei ngei kang a ci hi na. Ama dia zong a theihcilna mah nei a dia zong a theihcilna mah ca i kigen ciancianna, i kigen, i kihilh cianna tengah kini tum kawikawi in mah tawh. In Pasian in thupha hong piakna tun zong hi tengah ei kicinna zong om lo hi mah ta se leh hi tengah no a kawm a takin a itna ngaihna hong lakin a tuni ciang ei tengah kikaikhawm thei suak ih manin ah hih zah taka itna ngaihna nong lah uh lungdam mahmah ung cih tua a masa in ah hong gen nuam ung ei. Ko kicinna hi lo zaw in ah no i picinna hong lak kha na hih manun ah nakpi takin lungdam ung cih tua a masa in ah gen nuam hi ung. Tua ciangin ah hih a pawlpi lam pan zong mah tawh upate lam panin ah zaksak ciangin ah amau zong lem ken cia ci hi thapai lo zaw in ah amau na lunggulh nak uh le lem dia gel dih hi ziau lel mah tawh Pasian vai mahmah ci ni. I lunggulh dandan amau Pasian tuhun ciang Pasian bekbek ki-um ta ih cianga Pasian in hong zawhpih dih hi ziau lel in ah Pasian i hong deihsakna dandan Pasian kul a sak le lem dih hi ziauziau ih cianga upna pen nasia lua mahmah in ah tu mah bang upna tawh kalsuan mah bangin ah tun hong sen hong lemto suak in mate Pasian hoihna zong tua phat. Tu ciangin ah u le nau sanggamte leitung lam pan hi leh ei zong mah tawh pawl kibang lo hi mah ta se leng in ah itna mah hong lak in ah kuamah ciat in ah mah tawh nasep bang off liang ahi zong off liang lo ahi phial zong a hanciam takin ah itna nong lahnate lungdam ung cih tua kei lam pan gen ding hi in cin ah masa in ah gen ding hi in cin ah i nong pianna pen ko i neihsa zong pek khat zong om lo hi mah ta se leh Pasian kamsangpa mah in ah inn neih loh phamawh hi, inn mah masak ni hi hang a cih ciangin ah ko zong a zong ngam masa hi lo in ah Pasian in kulsa hi leh ci in ah sum nei nai lopi mah in ah sum a na zong inn a na zong pum zon hi in ah ka vek mua kizui halhal in ah zon cih taka na zong pongmawk hi in ah yang Pasian kulsakna ahih mah bangin ah tawpna hong piang ko eisa masuan hi lo ka cih nopna hi in maw bualbual takin ah tu hi in ah Pasian i hong gelsakna le Pasian nasemte le tun pawlpi mite mahmah in zong nisim Pasian ni mai zong kigin nisim in ah pawlpi mite mahmah in zong a hun ngah sim in ah amau thu hong ngetsak le nuai hi manin ah amau i hong thungetsakna a kuamah te thu hong ngetsakna hi cih tua gen nuam hi ing. Tua ciangin ah inn lam pan ahi zong siarawte Merosinte ahi zong mah tawh Pasian nasem khempeuh in thu hong ngetsakna hang ahihna tua zong a gen nuam phapha hi ing. Inn lunggulh bel a sawt lua maw in ah paizia bangmah thei lo hi mah ta se leng Pasian in hong zawhpihnate tute a gen phapha nuam hi hang in ah tu ciangin ah tu tungah itna hong lah hong lak mah tawh a kuamah tek a khual a tual panin ah hong paite mahmah zong mah tawh a kithei kim zong om dih, a kithei kim lo zong om dih te mah tawh tua zong kimeisetna nei hong nei nuam ing ei. A kuamah tek mah tawh hi tengah hong pai teng i kitheih a kimucilte zong a kimuh patna ahi mah bangin ah kitheih suaksuak nadin maw tua khat hong ge khat le khat kimellahna mahmah zong nei leng hi lo diam. Ei teng mahmah zong mah tawh mailamah i kimuh ciangin ah ki-it semsem i theih nadin ah kilak nuam hi hang. Hong a kuamah tek. A masa in ah mah tawh Chicago panin ah ya ka u dalte mah tawh hong ding ve ua. Hehpihna tawh. Ya, ka u dalte maw, ya, ka ni, ka pa i nau te ya, tapa u pen bel kei deuh in ah. A laihawlte hi ci ei. Amau zong nasep man ciang a mah tawh nasep kitaisan thei lo ahih ciangin ah hong delh phei tautau hi ei. Tua ciangin ah hih tengah ka u Kham Ngaihte maw, Chicago panin ah hehpihna tawh hong dingsak vo no innkuan. Amau zong ka u dalte tawh a ki-unau hi ei. Hi na, amau zong lungdam mahmah uh ei. Off day la liang hong pia mah ta. Ai, mi cial liang in ah. Hi na, tua ciangin ah, mala U Lam Tawngte mah tawh. Ya. Ko a dia ka pute uh suak lo de ya. Lungdam mahmah ung ei cih tua nong na theihsak leu cin maw. Tua ciangin ah Chicago lam pan koi te kua tengam lai ah, U Muante mah tawh. U Muante phuai, U Mung Note phuai. Tua zong maw tawh. Lungdam ngeingai ei. Ina naupangte ding lo maw, phamawh kei ya. Ya Nu Vungte zong Chicago pan itna hong lak ngiat mah tawh ya. Nungak teng tawh. Nungak teng in a uh itna hong lak phei ngiat ahih manin ah lungdam mahmah ung ei. Tua ciang ya Biak Hong zong mah tawh, cel sal mawk. Nasia luai ve. Tangval lai hi ei. Ka tupa nei uh. Tangzang mahmah ka zat uh hi ei. Lungdam mahmah mahmah zong tu zingsang zong sushi zia long huh phei gawp hi ei. Ci ni na, tua ciang ya Pu. Ya, Pu Tungte amau hong tung na nung pen masak ni. Lungdam mahmah mah tawh amau zong ya. Iowa pan maw nasep na tampi tak, buaina tampi tak om hi mah ta se le amau hong delh phei tantan veve maw ya. U Tang zong camera maw. Lungdam mahmah ei. Tua ciang ya lamna hong pai ya Pa Sang maw. Kei theihna lamna pen maw amah. Amah zong a innkuan vua hong pai ngeingai ei, innkuan ai tang a ci ni. Innkuan vua kei deuh ei. Tua ciangin ah ya Sawnte mah tawh. Upapi la hi ko a dia mah tawh. Nasia lua. Ya, ko a dia ka pute maw, ya, dena ka pu tawh, ya, ka pu Sawn tawh, ya, ka pu Lai zong mah tawh. Amah zong. Ci amaute pa ta maw. Nu a nute bel buaina tampi tak tawh. Nunglam mit nei banga na se ngam lo a, ya mah lo a piang lo maw, a ciang hong pai lo phamawh a kici a kiban tang kaih gawp hi ung ei. Ina, lungdam mahmah maw, ya, U Vungte zong maw. Iowa, Des Moines. Des Moines pan hi ei. Lungdam petmah ei, ya. Ya, U Khupte zong. Rockford pan. Gei a om penpen mangngilh dektak hang ei. Ya. Vai khempeuh hong vansak ya ko U Khup maw. Ko U Khupte innkuan. Ina ko teng maw, ya ko innkuan bel hong thei vak ko te mah tawh. Hong ding liang dah nung. Ya. Hong ding opa. Bel bal. Ya. Kuan. Ko innkuan hi ung ei. Kuamah a mi kim a zong kilen kim zo lo ahih ciangin mah tawh hong mukha lo khawng nam khak ua leh. Cihna hi ei, lungdam ngeingai peuhmah ina, lungdamna gen dih. Vive in a gen dan ni siam phakang mah tawh hong kikai aw gawp kha leh. Ka U Khup in hong khilsak kik lo hi mah kai themkhat. Ci ni a ka U Khup zong hun hong piaksak lai bawm tawh tuni ko ni ci ni na mah tawh. Minute 15 zong pai nai kei lel ei hun kipatsak mah tawh. I khil thei khong nam maw? Nuam mahmah ei leh, tuni Pasian in ah ei teng kaikhawm in ah, Pasian in ah hih ka naukhaite hong zangin mah tawh ei teng i kimuh theih nading ah Pasian in lampi kong honsak in ah, tu-in ah hih bangin ah itna kilak thei cih pen thupha taktak hi cih zong a masa in gen nuam ing ei. In ah itna i cih mah bangin ah khat le khat ki-it lo hi lehang in ah bangmah leitungah piang ding khat zong om lo. Nupa nangawn zong ki-it kei lehang in ah i masuan pen mah bangin ah a lem ding khat zong om lo. Tua mah bangin ah ko i bek i hanciamna tawh zong a lem khat zong om lo in ah no amau tek a kuamah ciat in thungetna tawh hi zongin ah, khat a hopna hi zong mete kammal mahmah tawh hi zongin ah hong hopih ahi zongin ah khat le khat tha i kipiakna tawh tuni ciangin ah hih innpi hong piang thei hi cih zong a masa in ah hong gen nuam ing ei. In ah inn le lo tawh kisai in ah kei zong kei Pasian hong piak lai in ah hih dan khat vaihawm nuam hi mah ta se leng in ah, hun le vai lem thei lo ci-in maw, hih dan a pawlpi kiphoih sina ci-in maw, Siangsawn pawlpi taktak ci ni in ah, pawlpi a dinna taktak om lian nai lo ahih cianga ko leilai a maw, in tu teng tawh hong lem thei lo suak in ah, hih mun panin ah zong tun mate ko hong a zong ken Pasian hong piakna thu tawm khat zong a hong gen nuam hi pah mai ing. Ko hun lai in ah gen nuam mahmah ka hi hangin ah gen hun ding zong lemtak lo ahih manin ah, tun zong hong gen nuam ing. Ko hun lai in ci leng, ko hun lai ka cih teh ko ka leilai hun ahi zongin ah, haksatna tampi tak om. Pasian in hong sawl hi i cih hangin ah Pasian in nopna hong pia nuam ahih manin ah a haksatna tampi tak hong phulsak masa in ah, a nopna pen, a thupha pen i pandai hong koihsak viuveu in ah, pandai i tun ciangin ah a manpha i zat theih nadingin Pasian in ah haksatna hong phulsak phot hi. Tua mah bangin ah inn neih theih nadingin ah sum le pai om lo hi mah ta, om lo ahi zongin ah, kim le paam pan leitawi in ah, a pute khawng ahi zongin ah, kim le paam pan sawk kawikawi in ah, ko a zong a lamdang takin ah hong piang in ah, hong lamdang piang bek lo in ah, ci ni in ah, ko hih diakdiak in ah hih U Dalte ahi zong, hia Nu Vungte ahi zong mate, U Khamte khawng in zong a no thei lo kha ding na hih mah bangin ah Pasian hong piak hi ci a ko bel tetti a na pang zel ci mai ni in maw. Hi ung. Tua mah bangin ah pawlpite in zong hih ko inn pen inn nuai ci ni in ah, a thu a khan khat pen sanginn ding kinei zo nai lo. Sanginn i nei ngemngam ahi phial zong a, a kikhawm ding pen mun tuam tek pan pine dang vive a ki-om ahih ciang a, tua ding a khan khat ka na piak uh hi in, tu ziak a ko inn pen ka biakinn dan uh mate, ka sanginn dan uh a kizang cih zah dongin ah inn pen Pasian thupha hong piaksak in ah, Pasian min phatna innpi hong suak cih zah dongin ah inn Pasian in hong pia. Hih inn hong piak theihna ding zong kamsangpa den a khai cih mah bangin ah, kamsangpa Pa Mangte mah in ah hong sawl in ah, sum om het lo ahi zongin ah, bang le bang le hong zong un hong cih ciangin ah kizong in ah, aman zong thungetna tawh hong panpih innkuan in ah, khut kilen in ah, min phat khawm, thu ngen khawm in ah, inn a ding ngiat ci in ah zong thungetna zong kinei zel in ah, a lamdang in ah hong piang ci mai ni maw. A kuamah peuh in ah, inn hong pai khempeuh ci mai ni in, tu ciangciang nuam a sa lo om lo ci mai ni in maw. Khat veivei ka cihnopna ah mi inn khat i lut ciang a lem pha het lo pawlkhat om thei e maw. Tu dan a lem lo a kisa velval lua om lo ci mai ni. Lengna ah zong Pasian thupha tawh, hia Zomi Innkuante ahi zongin ah, ko vai ka neu ciangin ah, Zomi innpi bang lawmte in hong cihsak in ah, inn ah la kisin ahi zongin ah, vai khat peuh ka neih uh leh ko inn ta hong kizang zaw pian hong suak in ah, cih zah dongin Pasian thupha hong piaksak innpi Pasian in hong pia hi cih, no teng mai-ah Pasian thu ko mate, Pasian hong itna hong gen suak ing. Tua khit ciangin ah hih inn tawh kisai zong in, inn lamah ci ni in ah mihing khat a i pian i hih leh pen Pasian thu um mi khat i hihna tawh inn thum a kinei suak hi. Bang hang hiam cih leh vantungah Pasian in innpi hong pia. I taksa, tua khit ciangin ah i Kha Siangtho tenna ding innpi mate, hih i taksa pen innpi mah Pasian hong ci. Tua khit ciangin ah Kha Siangtho tenna ding innpi hong, i pumpi pen Pasian innpi ci. Tua mah bangin ah taksa pumpi i ten nading hih inn mate, inn zong inn mah ci in ah, innpi thum Pasian in ah hong pia hi. Tua mah bangin ah hih innpi nei nai lo tawlpi khat US tun zawh, tun kum tampi hong pai ta. In ah i lungsim ah pen hih apartment a om den kei pen US tun zong sawn mahmah ta a, inn kilunggulh mahmah ahih cianga thungetna zong kihel zel, hih theih zah kihanciam, nasepnate zong kituan kawikawi ahih cianga, tutung peuhmah bek a manlang in ah hih sushi nasepna Pasian hong piak hih nuntakna bulpi ding hih sushi om ahih teh, nasepna zong senpi ding, hih munah inn khat peuhmah neih loh phamawh ci in ah kihanciam hi. Thungetna tawh zong kihanciam in ah Pasian hong kulsakna tawh, hih sanga hoih zaw zong tampi tak om hi mah ta se leh, in a hoih lo zaw zong kimu, a hoih zaw zong kimu. Ahi hangin ah hih mun Pasian zong deihsak hi mai diam. Lem hen ci peuh leh a lulu khat a lem toto nang piang maw. In ah sum le pai zong a om lo hangin ah Pasian in piang hen ci peuh leh a piang mate, si hen ci leh a si, hing hen ci leh a hing ahih mah bangin ah, tu-in hih inn zong mi a dingin ah bangmah hi kei zongin ah ko a dingin ah innpi, ko a dingin belh ding innpi, innpi cing khat mah hong suak ahih manin ah, noteng maizum zong khual lo ci ni in maw, noteng hong sam ngeingai, noteng tawh lungdam khawm ni, noteng tawh ko i lungdamna ankuang um khawm ni, lim ta kei leh ci a, ana lo taka hih pine lamna pipi mata pana zong a na sam hi inah ei teng tu inah kimu thei suak hi hang. Tuni inah hih ankuang mahmah zong den ciang inah nekhawm ngeingai inah an nekhawm inah lungdam tak inah i nekkhop ding itna ankuang kong pui uh. Gilvah tak inah nong neksak dih uh cih hong thum nuam ing ei. Inah tu khit ciang nidang a khai cih mah bang inah, ya, Pa Muante ahi zong, ya, a kuamah tek hi lel ei. A kuamah tek hi lel ei, mimal in kilo tuan kei ni na mata. Nasepna off liang ahi zong inah, mi zong liang inah nong pai tantan mah un, no tang dih mi zong pai tantan man unah lungdam mahmah ung. Ko i tha hong thuk dih hi leu cinah ko mukpau kampau zong a siamte hi lo maw. Thu hoih gen nuam takpi nangawn a sia a suah zaw thamte pawl ka hih man unah ko i kong thalawhna, ko i, bang ci dih ta, no tungah ko thupha kong bawlnate nong thuk dih leu cinah nong thuh dih om het lo ahih man inah hih bangah nong pai tantanna uh Pasian in a zah tampi inah hong thuhsak ta hen. In na masuan khempeuh uah a lamdang Pasian gualzawhna, Pasian zawhpihna lamdang piang hiat ta hen. Tuni inah inntek lam pan kicing lo gen dih zong tampi tak om kha mah dih ta se leh inah tuni a kicing dan inah nong na sansak mai un cih tua teng ken ka khil theih dandan tua teng hong khil hi ning ei, lungdam ei. Lungdam ei, inntek lam pan inah thu pulakna ahi zongin mite amau i lungdamna thu Pasian thu ahi zongin hong gen khit ciang inah, ei mipi lam panin zong mite lungdampihna ahi zongin, lungdampihna thugen nuam ahi zong, lasa nuam ahi zong mite a om bangbang tua hun tawm khat a hong hi ni le. Ken hong pan seisai ning ei, i hun hih to setset leng inah nop tuakin mata. Inah tuni hong ding masa gemgam ning inah lungdampih lua mahmah ka hih cianga hin gen nop tampi bel om maw, ahi hang inah ken ka gen nop pen Pasian thu gangpite zong, ka nipite zong, Pasian thu a na man khak hanga hih zah ciang a tunna pen tawmcik khat gen nuam se ka hi ve. Inah Teklui khua om lai pen hih ei khuapih tuipihte bang bang i theihsa ciat hi lel maw taw. Inn sung khawng ahi zong, inn khawng nuntak zia maw taw, khuasung nuntak zia pen i theihsa ciat maw taw. Inah hih bang tawh, hih bang dinmun pan hih zah ciang tun cih pen Pasian hoihna hang hi maw taw. Pasian kamsang pan hong makaih inah Teklui khua pana hih khua pan pen khantoh nading om ngiat lo hi. Pasian khuasatna pai dih hi hang ci inah amau zong zu le sa tawh kidiah kim lai mah maw taw. Nin lak pan ahi zong, buan lak pan ahi zong Pasian kamsang pan hih bang kawmkal hong kaihpih ahi veng pai khapih ci mai ni maw, haksatna tampi tak tawh. Zu le sa zong a duh lo zong hi lo maw taw, nipite khawng amau nidang lai nuntakna pen khanglui nuntakna i cih mah banga amau a kuamah tek mah amau bek ka cih nai lo nidang lai nuntakna. Zu le sa tawh kidiah, an nek tuam dih zong haksan mahmah napi amau pen bang ci a cing nam ahih mah banga zu le sa i zong maw taw, bang i ta, bang ci se i ta, i Zozu pen bang i ta, i Zozu diah pen bang i khong i ta, zuning he, zuning, bang ci tu mah zong a nei den maw taw ci mai ni, nek tawm bana tute a nei den ci mai ni, tu a hanciam mahmah tu dan dinmun tawh Pasian in hih bang tawh piang lo dih hi ci inah amau i haksatna ci mai ni maw, amau i duhna pen piang lo hi, Pasian angah pai ni, Pasian kiang ni cin paipih ci mai ni. Tua Siangsawn khuang kisa pai to. Na Pasian kulsakna ahih mah banga pen gangpi le nipi zong, hanciamte ta, uliante zong hi a, pakhupte, zakhan, takhaite zong maw taw, amau zong deihta hanciampih inah Pasian deihna khua satpih. A zuatpih tak ciang inn le lo dih zong nei zo lo. A kuamah tek haksa tak a om maw taw. Khua le tui sanggam le te kiang inn dih nangawn, inn dih nangawn bang ci ta sing dih nangawn om lo maw taw. Va leitawi inah va pai ci mai ni, siang gen mahmah leng inah. It ding khual dih ta tan pen pa pe nuam lo ci mai ni, siang gen mahmah leng maw. Siangsawn khua na lam dih uh a le bel hong pia kiak ung a le ci setset ci khawng. I zak takte pen bang ci ta, aw Pasian, Pasian hang bek hi pa, ko hi lo inah nang hang hi cih khat tawh maw taw. Pasian hoihna hong kilangsak inah, inn a din to uh te pen, bang ci ta, i gensiat nai lo, haksa takpi ta ding to, inn bang ding zo veve, inn lam zo veve, inn suang zo veve maw. Inah tu tak cianga bang hiam cih leh tu inn pen gangpi inah bang hiam cih leh namtui tuam tak kei leh kang dih ni e ci ahi ve a inn uh maw. Na telsiamna uh a, na pauhpakna uh a ka gangpi kammal pen. Na telna uh a tua pen namtui tuam ta kei leh inn kang dih ni e ci e maw. Cihnopna inn pen siang gen leng hoih lo. Hoih lo ei cia hoih deidai ei cianga kang e maw. A puk loh ne da kang. Namtui tuam ta kei leh inn kang dih ni e cinah ka gangpi in cinah a pauh pakpak bel om lo. A yang no bel pauh in hong um leling maw. I ci dan dinmunah hong paito. Tu pana a sawi dingdeng inn mun pan nankat a laihto sak mawk ei ve Pasian in. Innpi nankat ta inn hoih mahmah, foundation hoih mahmah. Tuna a nunglam khaw zong mai cia foundation khawng deih ta nasia taka a kitung gipgiap. Bang hun bang huna zop theih di. Ta inn khat a ding khin bana maw. Nasia taka inn hong ding. Tu bana Mulen ah, Mulen Siangsawn cin Kawlpi khua gei ah, Siangsawn khuasatna khua khat mah, ta inn a lamna masa pen hi mawk ai ve. Pakhup maw. Ta inn lam masa pen ai ve. Hih zah ciang no Pasian lamsang. Tu bana US tung. US tung, inn hoih mahmah dena Pakhup gen mah bang a maw taw. Inn hoih mahmah khat ding to. Hong nei to tun kha in hong nei. Pasian bangzah ta lamsang maw taw. Hih zah ciang i tun theihna pen Pasian, aw, Pasian hoihna hang hi. Pasian kamsang pan hong zui un. Mittaw khelbai mite, bengong banga om mite, pangma thei lo tate, kei ka nung zui leu cin ken lam hong khialhpih lo di hing. Cia Pasian kamsang pa nung a na zuih mana Siangsawn khua a lung, a van gek khempeuh, a hoih lo khempeuh nusian a siangtho dinmunah, a siangtho munah mana a na pai hangun. Hih zah ciang Pasian lamsang hi cinah, ko innkuan inah la tawh Pasian kamsang pan a thukho a panna maw taw. Siangsawn lapi bangzah nai ta lawm. 33na. Leitung haksatna khempeuh pua inah, Siangsawn khua ka zot tak ciang, ka lungsim van gek khempeuh kisuahkhia inah, a thak kalsuanna tawh hong nuntakpih hi cih Pasian kamsang pa laphuahna tawh ko innkuan in lungdampihna hi ta leh, bangcia thukho, Pasian thukhote hong pang hi ung inah, gen nop tampi tak tawh maw taw, cinin khat hong gen lai ning ei. Hih zah ciang tun theihna pen thupha tampi zong sang. Inah a beisa hun inah, hih US tun cil ci mai ni ei. Ko zong sai kipan di ci mai ni, sai kipai. Ci mai ni hi ken sai kipan di. Inah, tu pen ko zong sum nei lopi mah. Tuni a hiah a bulpi ah Pa Khup, Khai, hiah U Dal, U Kham, hiah Nu Vungte maw taw, Pa Thangte, cih dan. Khuapih tuipih teng kiangah, hiah Pa Vung, Pa Sang, a khua mah khempeuh hong kihel thei lo te khempeuh zong a gen nuam hing. Sum bangzah leitawi zo nei nei vuam, sai kipat sawm ung, ci va pai, inn va sik, phone set. Khuapih tuipih ten a tawm a tam ci lo, hong kihuai dimdiam ei ve. Siang gen leng maw. Pa Khup bang na tax return teng tucin na koih uh, ko zang vak ung ei, a ci giat. Pek khat zong a zang lo ei ve mah. Ko tung pe ngiat. Khai zong na tax return nang a hi lo ko a, a kicing hi. Cih zah dong a kila hi in maw. Ama tax return khempeuh ko zang. Teng tawh hi. Tua Waterloo din cilna. Tu dan a ding to maw taw. Khuapih tuipih te, mel theihte khong dinpih to in. Hih zah ciang Pasian thupha hong pia. Deih taka lungsim kituak cin amau zong it het lo taka hong panpih cia ko hih zah ciang a ding thei hi ung cih ken hih lai tengah, khuapih tuipih ta leh, hih lai inntekte ta leh, lungdam kohna nei nuam ing. Takte a mai kum takte sai khat ding nuam leuleu hi lai ve. Sai khat din nop ta sum kicing lo. Hei ci. Ko min tawh la sum kileitawi thei nei lo. Pa Khup na social, Khai na social. Hi lian. Amau social tawh sum leitawi hi ziau. Ko dan mah maw. Ka siang gen hi ve, hi ve a man mah. Ko neihsa om lo. Neihsa om lo ci kei ni, neihsa tam lo. Pek khat pek nih, 1000 2000 tawh. Tua teng gawm khawm leuleu. Bana sum leitawi leuleu. Amau zong social kipiak cih mawk pen US gam sungah a thulian pen hi maw. Inn mortgage khawng a bangci ta khusai cih khawng pen a lian penpen hi ve. A lian penpen social kipiak ziauziau cih khawng maw. I vai khat i van gik khat hong puakpih lian in. Innkuan laigui zom lian khat a hong neih ziak vua hi banga hong pe ngam uh hi in maw. Midang mawkmawk pen a kipe ngam hi lo. A kuamah ten a theih dih uh maw ta, theite khang hi na. Hi pen i dan a amau a dan zah sen mang neihpih. Tumah banga Pasian thupha pen a koih khong lo, hong itna uh koih khong lo. I dan amau zong sai hong ding zo, Khai bang sushi hong nei zo maw ta. I dan a khat le khat kipanpih to a. Tu pen thupha om hi cih ka deihna hi maw, ka gen nopna hi. Ina amau hun ciang ko bang bangmah zong bang panpih zo lo zaw tham maw ta. Ina a thu nangawn zong a vanpih zo lo. Amau le amau mah ding. Ina huhna panpih zawhna le lungdam kohna thuhkikna bangmah nei zo lo. Ahi zong ina Pasian tungah bel ka hih theih zah vua thu ngetpih maw ta. Lungdam kohpih ci mai ni, tu dan a deih taka ka hih theih zah vua bel panpih ung maw. Ina amau zong Pasian nusia lo, hong itna uh le hong panpihna uh hong nusia lo ina, Pasian nusia lo ina thuk veve maw ta. A zah tampi, kote thuk sang, Pasian in pen, Pasian in a zah tampi na thuk zaw mawk ahi ve. Inn hoihpi hong nei, sushi business cih bangin ah nasia takin hong neihpih ahih cianga amau sang bang ko a lungdam zaw ka hi ve ua, siang gen leng maw. Hih dah ciang nong din thei ka lungdam lua. Hi mawk ahi ve, ko lungdam lua. Ina ko huhna panpihna hong nei zo lo ka hih ciang ua, aw Pasian lungdam ei, hih zah ciang dinmun ah nusia lo. Ko lungdamna pen Pasian lungdamna hi in, Pasian amau lungdamna thu pen amau tua na vawhsuk mawk ahih ciang maw. Ina Pasian kamciam 7 7 7 khang 300 sim a cih mah. Khang 300 ciang bek na ci lo ina khang 300 sim nopsakna pen Pasian hong kamciam ahih mah banga pen a bei thei lo a cih nop thei lo lai ve. A bei thei lo nopsakna maw, tua khang 300 sim, khang 300 ciang ci lo in a sim, khang 300 a sim hi to lai mawk ahih ciang maw. Pasian in thupha a banban hong pai ding. Inn khat bek hi lo, inn nih, inn thum, inn 100, inn 1000 ah Pasian hong piak ding tam lua lai lua hi lai ve. Inn bek hi lo, business company a tuamtuam hong piak ding tam lai lua. Hong piaksa thuphate i kep zawh nak le maw. Hong piak khat sunsun i zat theih kei a, i kisak theih pia, ei le ei hatna i sak khak le bang. Hei lawm, nang tua kan pia leng dik kiak vak, dik kei vak ceih cin. Bang ci dah, belek hong kansak dei maw, belek hong kansak dei. A nak zong khak thei. Ahi hanga Pasian thuphate i kep siam nak le Pasian hong piak ding tam lai lua. Kong piak ding thupha tam lai lua. Bei thei lo hi ci lel mawk ahi ve. Pasian in maw hong piak nop tam lai lua hi. Ina gen nop tampi tawh la khat nong sa nung ei. Mungsen, kaih nu hong pai vo. Siangsawn Lapi 33-na maw. Nuntakna haksatna nam khempeuh pua in tua khuapi sung ka zuan hi. Zatmi Tapa mai-ah dingin ka muh ciangin lungnop tawldamna kei hong musak. Ken zuan ning tua khuapi sungah mi siangthote taksa luahna gam. Itna in nang hong ngak hi tua munah, Siangsawn khuathak mun nuam sungah. Mi siangtho kumpipa nuntakna sungah i om ciang lunggimna vengsak hi. Zing nikhua hong vaksak kei hong tonpih den hi. Van hoihna kham luku hong khusak. Sakhop dei dan hi. Ken zuan ning tua khuapi sungah mi siangthote taksa luahna gam. Itna in nang hong ngak hi tua munah, Siangsawn khuathak mun nuam sungah. Leitung nuntakna haksatna nam khempeuh pua in tua khuapi sung ka zuan hi. Zatmi Tapa mai-ah dingin ka om ciangin lungnop tawldamna kei hong musak. Ken zuan ning tua khuapi sungah mi siangthote taksa luahna gam. Itna in nang hong ngak hi tua munah, Siangsawn khuathak mun nuam sungah. Mi siangtho kumpipa nuntakna sungah i om ciang lunggimna vengsak hi. Zing nikhua hong vaksak kei hong tonpih den hi. Van hoihna kham luku hong khusak. Ken zuan ning tua khuapi sungah mi siangthote taksa luahna gam. Itna in nang hong ngak hi tua munah, Siangsawn khuathak mun Pasian in thupha piaksak ta hen. Lungdam mahmah ei. A zom nuam i om lai dia. Lasa nuam ei zong thugen nuam. I om pak kei a le ken zong tawm khat maw, hiah Pu Khai. Aw, ok, hiah Pi Hau in gen ding kei. Lungdam ei, dena ka pa ngen hi leh, U Khai hi ta leh U Khup ngen bel a kicing lo bel hi kei in ah, a hawm thawh bel hi lo in koi i Pasian le zat mi thupha ka sanna maw. Ka lungdamna pawlkhat hong ngen nuam ing. A masa in ah hih banga hun uh hin manpha hong pia Pasian le zat mite tungah lungdam ing. Tua ciang hih banga itna laka maw tawh a kuamah tek nong pai uh lungdam mahmah ung. Tua ciang hih hong pai bek tham lo i netna hi ta leh hong pai zo lote zong i netna hong khak tangtang in ah, ka lunghuh dam mahmah hi cih lungdam ko pha nuam ing. Tua ciang hiah hih inn pianna le Susing pian theihna maw zat mi thupha ka sanna uh pawlkhat hong ngen nuam ing. A masa in ah, Susi Sai hong pian nadingin pen kilamen lo lua maw, Susi Sai nei dingah ko pen cikmah hunah kilamen lo. Mangmata zong nei ngei lo ci mai ni. Tua leh hiah, tua laitak pen hiah Pu Sawnte Sai ka sep laitak uh in ah hiah a palaite mah in ah, Susi Sai a zuak khat om hi, hong cingzaksak ciangah, hiah zat mite, pamangte, nuhaute in pen ko a dingah pen nuntakna bulpi ding cih hong ngetsak den ahi ve maw, thu hong ngetsak den in tua ciangah hih Susi Sai, Susi zuak khat om hi, hoih hi cingzaksak tak ciangah tua ciang ko zong bangmah la nei lopi hang bang cih ding ci pa mah dong ni ei ci pa mah dong in ah pa na, tua bang om tak hoih ngei lo ding maw hong ci in ah tua ciangah lak dingah ngel ci ni ko khut sungah pen pek khat zong nei lo ka neih sunsun uh ka ngawm van sungah om leh, suhbuam ka ngawm uh pen 5000 bek pha maw. 5000 tawh hih Susi Sai 40000 man la ding cih mawk pen ci bangmah nei lo a hanga Pasian in deihsak ahih ciangah maw bangmah nei lo hi mah ta sa leh a kisam khempeuh hiah a palaite mah in ah, hong vai dinpih in ah sum leitawi khawng zong zonsak in ah amau zong amau a tampi hong zansak in ah, Susi Sai pen ko tha bek tawh zong piang lo, kuamah tek maingap zaw deuh khiangah sum leitawi ngen kawikawi. Ko bekin, ko, kei bang bel kinau tumsak in ah bangmah thei lo dan ah om phiuphiau in ah hiah a palaite nulaite sum leitawi khawng zonsak kawikawi in ah a nulai in bang a khuapihte khiang nangawn ah maw sum leitawi zonsak in tua leh hih Susi Sai hong piang a lamdang taka kha nih sung maw kha thum sung hong piang ziau ci ni a lamdang taka, tua pen zat mi thupha, zat mite thupha ka sanna uh maw, zat mite pen ko a ding ka masuan ding hong ngelsak den in ah hong mawk ngelsak bek hi lo in ah thu zong hong na ngetsak a tangtun dong a thu hong ngetsak in ah, hih banga Susi Sai hong piang thei hi ci, zat mite le Pasian hi ta leh a kuamah tek thu ngetpihte tungah le sum leitawi hong pia sum hong zangsak khempeuh tungah zong ka lung uh dam mahmah hi ci ung, hih pan lungdam ung ko pha nuam in. Tua ciang hih inn pian nadinga pen zong, dena gen sama banga kau kha in pan inn mah masak ding, inn neih loh phamawh ung cih tak ciangin ah ko zong sum nei nai lo, sum nei lopi mah a zong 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 inn en kawikawi in ah tua leh, ka lamet bang lo ci ziau ni, ka lamet bang thei lo in ah hih pen ka inn a thu pen a kua nai ve. Ka et cil ding ka bang uh pen ei pen i theih cil nai ca lawp lua. Thang, zan zong ihmu thei lo. Tua leh ka pai uh leh man sung dan a bang lo aih ca ka lungkia lo mahmah, ka lungkia lo mahmah in ah tua pa na pai toto. Ken offer khat pia, offer khat ka piak uh pen 15 den beh ding ci, 15 ka den beh uh pen ngah lo. Ngah lo ca ka lungkia lo leuleu, ka tha nem lo mahmah, kei ni uh pen tam lo ta ih ca. Tua pana tua ngah lo, tua ca a nihna pana tul, a masa 15 ngah lo ih ciang hih 30 den beh ni ci, 30000 den beh sai tua la kinai la hoih sa lel maw. In tua 30 den beh ngah lo lailai. Tua ca kau khai khianga en inn a nei zo ding mah maw, 30000 den beh a ngah lo lai. En koici hih bang tawh inn neih theih ding hiam ci kei ka lungkham lua, ka lungkia lua. Tua cianga ka lungsim a Pasian zong om lo hi inteh ci mai kei maw, ka lungkia lo mahmah, ka tha nem lua maw. Tua cianga a taktaka pen ka inn deihna bulpi ngen kik pak leng, Ken pen master lum om ding deih maw, ka pa ngen dan mah G2, ekbuk G2 kha nih om ding deih in. Tuma sia ka ette hu pen tua dan om khol lo maw. Inn nuai ah ekbuk khat bel om, inn tung ah ekbuk G2 khan khat om hi in ai hang. Inn tung inn nuai kawmkawm ding aih ca baih lo maw. Baih lo aih ca ken pen ka deihna bulpi pen master lum om ding, kha pet hi lo ding. Cih ka deihna bulpi tua hi na. Tua ca hi a kuana hi a ken et khempeuh a kuana hi na. Tua pan a hi ka vek hua hoihsa pah, ka pa cih dan a hi hoihsa pen pah maw. Hoihsa pah in tua ciang a hi pen bangzah offer pia ding, tuma siate 30, 15 pia ngah lo ci. Bangbang hi leh Pasian in thukimpih leh ngah ding hi hang, Pasian in bang ci dia. Pasian in pia nuam peuh leh Pasian thukimpih leh tawm den tan beng kisai nawn kei in ah, Pasian in thukimpih ding a kisam pen hi ci in ah. 10,000 den beh, 10,000 den beh ciang a ngah in ah ka lungdam lua mahmah in ah, ka ngaihsut kik ciang a pen, aw, Pasian in kei i deihna bulpi maw, kei i deih in, kei i inn deih taktak tun ma dong maw, ong na tunpih hi zen maw ci Pasian tung leh a zat mite tungah ka lungdam lua. Ciang a tua lungdamna gen thei lo a om lo hing, ngen siam, thu bel ngen ngei lo maw, ka ngen cilna a masa ding a nunung ding khawng zong hi bualbual ding hi na, zan, hi inn a pian theihna thu maw, zat mite ing vaihawmsak, zat mite i mang panpihna mah hi na, sum zong la nei lo mah, kai zong hi a palaite mah in zong buaipih, a sum le pai a zong panpih, a sum le pai bek lo, a thatang kisang sapna khempeuh ah mang panpih maw, tua pan a, ya inn lam Kawlgam la tan a papite, a nipi, a nilai, a nineute le pate, zat mite in amau thungetna tawh mang pang susi hi ta leh, hi inn hi ta leh, amau thungetna tawh mang panpih in ah, na khat peuhpeuh i hih ding ciang pen sum i neih vinvan hang, Pasian ma panpihna om kei le pen kimatut zo lo i ciang a, amau pen thungetna tawh mang panpih hi lam ah, ya a palaite in thatang le sum le pai tawh ma hong panpih, ai, hong panpih tua hi teng pan lungdam ko le Pasian le zat mite tungah ka lungdamna huh, thukho panna hong nei nuam hing. Genkhialh sutkhialh on le Pa le Tapa le kuamah tekin mawhmaina nong piak nading thum ing. Hong neih tawntawn. Lungdam hang ei, kicing toto ei, mata zak nop mahmah ei. A gen nuam im lai dia guai, lungdampihna, lungdampih a bel a pai khin hi sam hang in mate. A hiang kam khat kam nih a gen nuam vilvel khawng hiam leh tawm khat hong lai ni. Gen nuam, U Dal. Khutbetna tawh muak ziahziah nei guai. Mang pai to mai ve. Mang pai. Mana, na nung hong dawk velval in te. Hong pai to hia. Hi lam mang ding to. Lungdampi, a lungdampi ina tawh a pai ci ni maw. Ina Pu Khai in zong phone hopih ciangah, aw hi maw, lungdam hang hi le cin na lungdampihna, lungdampihna hangah a pai ci ni maw. En la huh zawh zong nei lo. Hi mah ta le tuni in lungdam kohna maw. Tua hong pai thei suak in ko zong ka lungdam hong lungdampih ung maw. In Topa'n a thupha hong pia ina mailamah zong hi in tawh thupha a ngah semsem ding maw tawh Topa'n a thupha hong pia inla. Hi ci banga ka pu zong maw tawh, inn hoih sungah om kha ina hampha maw. Hi lai hong tun zawh ama zong a zun thak na ding mah buai den. Den a hia, Pi Neu ci ni maw, Pi Neu na gen taka zun bung khawng bel inn sung khawng mah a nuam di khawng in maw. Pute di khawng ka ngaihsut ciang ei zong i ci khawng a dam phat lote bel inn sung khawng a nuam taka zun buk om pen nop cita nuam maw tawh. Inn lam tawh kikhai mahmah maw tawh inn lam in le bel ui khawng, vok khawng delh vangvang hi khong ei cia maw. Tun hi lai inn sung mah maw tawh. A mun dang pan ci ni, Kawlgam khawng pan i zak ciang. Inn sungah tua dan ci leng, inn sung mah an ne a nuam dei a i ci leh. Na na nuam peuhmah maw tawh. Ina hi inn hoih, inn hoih mahmah Topa'n pia i ciang nang lungdampi ung cih. Tua hin cei ina ka Pu Khai le Pu Khup, Pu Khup tawh kimu, Pu Khai tawh ka kimu lo sa ma na papi peuhmah in. Inn lam kha bi uh puapua hiam ka ci. Amah bel ai ciang naupang mahmah hi mawk ina papi lungsim la nei mah. naupang mahmah napi a lungsim picing in ah, tu ziak a zong a tal lam ah na kolh pian hi in cin. Hampha sang ei, Topa in ah inn nuam le Topa ompihna ngahna le na thupha ngahna inn uh hong suaksak ta hen aw. Tua teng cin ei le. Lungdam hang ei guai. Gen nop om lai dia, gen nuam om lai dia, lasa nuam khawng. Om nawn pak kei a le zong ken zong tawm khat mate lungdampihna i ci diam ah, Pu Khai hiah thupi ka sakna cih dan ahi zong mate. Hiah nidang khawng zong hiah ci pah mai leng Pu Khai bel Malaysia om lai pek pana mate a citak ngiat a etteh huai mahmah khat hi in ah, sai khat bek a sem ci in ah guai. Ai cianga kei bang khutbetna tawh muak dih nei, tua thupi sa veng aw. Cihtakna maw? Citak kei le pen hih ciang tung het lo dei ciang maw? Citak sa mahmah ing, tua etteh huai sa mahmah ing. Nidang hih US tun khit hi le zong company khawng a sem in ah, amah a lungsim la picing, a pum a gol mah banga lungduai mahmah lel in maw? Mi a kua neu a lian tawh, u lian tawh ahi zongin, ama sa nau zawi tawh zong kikhawl thei kawikawi in tua thupi ka sakna tawm khat gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, nidang khawng hi le zong company khawng a kisem khawm in. Tua khit takte amau sang khawng va kah ci ni tun hiah, certificate khawng a ngah mate, ci mai ni banga le zong thei keng in ah thu yu ta mate. Tua sang khawng technician khawng va hi gawp in. Tun technician khawng a kah lai-in thupi sa mahmah kai ve, mawtaw khawng bawl phei dih amah bang tha gol e, la tha hoih mahmah maw kai cia maw. Gentehna mawtaw pipei khawng hual dih, mawtaw khawng bawl dih hi maw kai ve, technician nai tha hoih mahmah ding cih khawng a ken bang amah kituaksa mahmah e, etlawm sa e maw, a mel tawh. Ahi hanga Pasian deihsakna khat na om e, ka cihnopna hi. Tua khit tak ciang an khawng zong kang e, saphu mu khawng sem maw, na se mahmah, ama tha tawh kituak zong zo mahmah e, ahi hang pen tua pen Pasian deihna na hi nai lo. Tuna sushi khawng hong sem in hong senpi mahmah e ve, sushi khawng hong sep cianga, hih sushi hong sep tak cianga pen amah tawh zong kituak khol lo kha ding, hi mah ta se leh Pasian in ama nuntakna dih a piak hi mawk ahih cianga hong senpi in ah, tun den bang kei bang a sushi zial ciam in maw, lim peuhmah e, no lim na sa na vua. Lim mahmah e maw, zong hoih peuhmah e, sushi te bem sitset in maw. Na se mahmah mawk ai ve. Kei bang lim a sa peuhmah, ka gilvai kei le hon khat ne ding ka ci hi in ah. Lim sa mahmah ing a sushi. Tua hanga Pasian in hih sushi tawh thupha pia in ah, hih ciang tung ahih manin ah ka lungdampih mahmahna tua teng a tomno in ah, cihnopna nidangin a masuante zong a hoih lo hi peuhmah lo amah pen. Ahi hangin ah Pasian thukimpihna om lo hiam ah, hih sushi hong tun tak ciangin ah hih zah ciang tung cih Pasian hoihna le ama cihtakna tua teng tawm khat hong gen hi ning ei, lungdam ei le.